Un hombre famoso dijo una vez: si quieres tener suscriptores en tu canal de YouTube, solo sube lo que te gusta y por qué quieres. ¿Quién lo dijo? ¿Qué significa? No importa, yo lo dije porque él lo dijo. Y él es una persona famosa y yo no soy una persona famosa. Pero bueno, ya eligieron dos personas y empezaré otra vez. Hay que empezar desde el principio. Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. Cause he ain't got nobody to listen. YouTube, amigos, estoy muy feliz porque acabo de conseguir uno de los Marvel Legends casi imposible de conseguir, el cual es Taskmaster de la película de Black Widow. Si este inicio es muy rápido, es que en serio estoy emocionado y ya quiero abrir esta épica figura. Es bellísimo. Pasó un día desde que el video que acaban de ver ya fue hace un día porque yo mismo quise disfrutar de la figura, abrirla sin necesidad de grabar. Pero bueno, aquí me tienen. Y si ven oscuros de que ya es de noche, incluso aquí tengo una lámpara para que tenga más iluminación este video. Pero bueno, aquí pueden apreciar esta hermosísima figura. No sé si en cámara se pueda apreciar los detalles, pero miren, para hacer Marvel Legends, bueno, los Marvel Legends sabemos que son como Hot Toys, pero miren el esculpido del rostro, del casco más bien, ahí no sé si se puede apreciar en cámara. Miren ese color azul metálico, me encanta, está hermosa la figura, en serio, deben tenerla en su colección. Y solo tengo dos quejas para esta figura. La primera, el escudo. El escudo lo siento muy enano. Lo hubieran hecho del tamaño del escudo del Capitán América, que de hecho ahí lo tengo. Pero bueno, y el otro es de que por atrás la figura se ve como que muy simple, no tiene detalle. Pero bueno, en la parte de atrás y esos dos detalles son pasables. Sí, todo lo demás está súper cool. Ahora vamos con... Ay, se me fue el nombre. Vamos con los accesorios. La espada. Miren, es una espada pues cool, sí, con naranja, que es un color del Taskmaster. Y el escudo, que ya verán. Bueno, que están viendo, perdón. Ay. Amigos, aquí está el arco. Que me encantó esta pieza. Y miren, incluso se estira. Ay, perdón, es difícil de grabar con una mano. La lámpara se estira y eso me encanta. Está cool el arco, sí. Incluso viene con su flechita, que incluso aquí, esperen un momento, sí, se le puede momento, ahí está, se le puede colocar. Y fin, yo los otros accesorios son estos tres pares de cambios de manos. Pues el otro par lo tiene la figura, sí señor. Y bueno, como verán, este es para sostener el arco. Y este pues es solo un puño cerrado. Y los otros, mis favoritos. Como sabrán, Taskmaster puede copiar las habilidades de sus oponentes, pero creo que en la película hasta los poderes, ya que son las garras de Black Panther, como la escena del tráiler que vimos. Épico. Incluso aquí están detalladas las manos. ¡Wow! Y bueno, amigos, soy borroso. Esa prácticamente es toda la figura. Y esperen, estoy viendo medio borroso. Bueno, amigos, aquí están mis figuras. Y sí, Taskmaster está caído porque como que sus botas militares tácticas tienen tanto detalle que es difícil pararlos. El Capitán América pude, pero el Taskmaster aún no puedo.
Y aquí tengo la caja, se las mostraría, pero como soy muy como que perfeccionista, no quiero moverla y quiero dejarla justo ahí. Bueno, pero aquí les dejo unas fotos que tomé antes de abrir la figura para que puedan apreciar la caja. Y también les quiero decir que en Amazon pedí el Marvel Legends 2-pack que incluye a Ex-Con Luis y Marvel Ghost. Así que esperen es unboxing. Y bueno, también les quiero decir que la figura de Taskmaster la conseguí en Juguetron. Es donde he conseguido las figuras difíciles de conseguir, por ejemplo, el Spidey y Taskmaster. Este Capitán Mecha creo que es más o menos, pero bueno. Para que llamen a su Juguetron, no sé de qué país sean, yo soy de Oaxaca, lo pude conseguir. Era el último Taskmaster, pero estoy seguro que van a resurtir. Y bueno, así que llamen a su Juguetron y cómprenlo, vale la pena. Esa figura le doy una calificación de 9.5, es casi perfecta. Bien, hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado. No olviden suscribirse a mi canal y dejar su hermoso like y activar la campanita para que no se pierdan ninguno de mis épicos videos, que siento que ya van mejorando. ¡Oblígame, perro! Y bueno, como dije, esperen el unboxing que ya me llega en estos días, el Marvel Legends 2-pack de Ex-Con Luis y Marvel Ghost. Y bueno, hasta la próxima. Chao. I'm blue, I've been deed, I've been died, I've been deed, I've been died.